Espiritu Santo. Amen. Di Apo at ako magata kayo. Kasama kami nagkaya. Kalamang kayo, di kararag tayo. Special intention pagyaman. The itself enjoys ulit. Kakapsat ilagip tayo ni San Maximiliano Maria Colbe, Padikan Martir. Di panangitid na ti bagina, waray nagsasakit, na ayayo ti Diyos, babarin ti iti sakripisyo, kinaunad na pamati na, sukat na tibiyag na, para di pan nakaisalatan, dagiti kakapsat na. Tapno may karita yung makirano, di tinig na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Sika anay baon, tapno pa yung bagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kanya. Apo kaasyan na kami. Sika na imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatimang nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Manangaa siya Diyos, pinasged mo ni San Maximiliano Colbe, itirigta ang mga iwan iti balay mo. Pinunumpay ti panagayat ti padami a tao, ken pinagbalin mo anapasnet na alipan ni Apo Santa Maria Immaculada, tignayan na kang kadmet nga agtrabaho, nga agpay ka dagiti tattao, tapno maidaydayaw tanagan mo, ipaay mo kadi, tababaan di pa nang ibabat ni San Maximiliano, agbalin kami mat ang maitulad ken Kristo, ananay ayat ka dagiti tattao na agingga ken patay, ken kita makipagbiag ken makipagarin ken ka ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti hinggan. Amen. May basa na agaw itinignan ni Josue. Kinuna ni Apo ni Josue. Di aramilit kita nga aldaw, buyen na dagiti Israelita nga agraem ken ka, akas may saanatan o katao. Ket maamuanda nga adda ken ka, akas iti kaadda idi ken ni Moises. Bilinen dagiti papadi ang mga awit iti lakas at itulag, agsardenda igit ti karayan, apaman makagtenda sa diyay. Imbaga pa ni Josue kadagiti tao, umayo denggin ti sa ti Apo ay Diyos tayo. Itangal daw, maaman yung adakada kayo ti sigibiyag ay Diyos, ket iti idadarupyo, paksyaten yun to dagiti Kananeo, Heteo, Hebeo, Pereseo, Gergeseo, Amoreo, Kendegiti, Hebuseo. Uman ko na abumalas yung da kayo ilakasit itulag ti Apo, ti amin adaga. Intun tumatong digiti papadi ang mga away itilakasat itulag ti Apo, nga Apo ti amin adaga, agsardeng to maaggayos ti Jordan, ket mabuntun to akas latet pang tinanong maagong mong isuro. Panagani idi ket dimakel karayan. Pirmana maro digiti tattao iti nagkampuanda, tapno balasiwen dati Jordan. Imun una digiti papadi as iaawit iti lakas at itulag. Apaman at imapong digiti papadi iti karayan, nagsardeng anagayos ti karayan. Naigabsuon ti kaslatep pang adanong iti surong, agingga iti siyudad ti Adam ken asideg ti Zaretan. Nagsardeng met anaming pinsan ti Danong agturong iti natay abaybay, ket bimalasyo dagiti tattao iti batok ti Jericho. Bayat ti panagnada iti namagadaga, nagtalineet as itatakder dagiti papadi ang mga awit iti lakas at itulag ti Apo, iti tenga ni Jordan, agingga ang nakabalasig daanin. Isa uti Apo. Nagyaman tayo Diyos. Idilumor Alleluia. Hallelujah. Idi rumor de Israelita iti Egipto, idi pumanaw da kadagiti kapuunan ni Hapon, iti dagta agang ganet adaga.
Nagbalin ti Huda Santorio ti Apo, nagbalin ti Israel apong turayan na. Hallelujah. Kimita iti bantay akarunuan ket nagtaray, nagsardeng ti panagayos ti Karayan Jordan. Nagkulagtit akas lakalding dagiti bantay, limagto akas lakarnero dagiti tulong. Hallelujah. Anya kinapasamak baybay, apay at imaray ka. Jordan, apay ang nagsandeng ka nga agayos. Bambantay, apay ang nagkulagtit kayo akas lakalding. Turturon, apay alimagto kayo akas karnero. Hallelujah. Iapod na kumakata kayo. Kasama Ipan na kay walagawag tinasanton nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Napan ni Pedro ken Jesus ket sinaludsod na. Ako namin ano ang nagbasol kanyak ni kabsat ko ket pakawanag paylaen. Mamimpito saan laan ang mamimpito no di ket mamimpito pulo apito kinuna ni Jesus. Tati pagariyan ti langit mayari ti maysa nga ari akayat na ti makikwenta kadagiti adipen na. Idi mangrugi ang makikwenta inyeg takin kuana ti maysa nga adipen ang nakautang iti ribo a pisos. Awan ti umanay pagbayad na. Tapno makabayad imbilin ti among na mailako akas tagapo agraman ti asawa na anak na ken amin asa ni kuana. Nagparintumen ti agipen iti sangwanan ti among naget nagpakpakaasi. Anusan nakadi kinunana tabayadak to amin nga utang ko. Naasyan ti among iti adipen ket pinakawan na ti utang na sana pinagamit. Rimor ti adipen. Nasaratan na ti pada na nga adipen ang nakautang ken kuana iti 100 pisos. Tiniliw na sana binikkel. Bayadam ti utang mo kinunana. Nagparintumen kinakautang ket nagpakpakaasi ken kuana anusan nakadi tabayadak to kaagbayadak to met laen di na pinatgan ti dawat ti pada na nga adipen pinaibalod na ket di agingga mo bayadan na ti utang na nagladingit dagiti pada na nga adipen idi makita dati nakasamag ket impakaammo da iti among da ngarod pinayabang ti among ti adipen kinunana nagdakis kagit den nga adipen. Pinakawan ko amin nga utang mo, agsipod ta nagpakpakaasi ka. Kinaasyam met ko matipadang nga alipen, akas ti panang nga asik ken ka. Itinapalalo akong to ti among, pinaibalog na ti adipen, tapno madusa aging ka mabayadan na ti amin nga utang na. Kalpasan na kinuna ni Jesus, kastanto ti aramidan ti ane. Ti amak sa dilangit, iti tunggal may sada kayo. No iti puso yo, di yo pakawanan di kabsat yo. Idi na isaon ni Jesus dagitoy pimanaw iti Galilea ket napan iti sakop ti Judea iti ballasil ti Karayan Jordan ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti paypay ken ka o Kristo. Ituloy tayo dagiti may bana. Unang pakulitan tayo manan ay ti kungkunan na ti kalma is all about relationship. Langan-langan. Diti pangaring ni Apo Jesus po na namin ni Pedro mamin ano nga pakawan at mamimpito pulo at mamimpito haan pito pulo apito ang kadalet haan nga agda ang sarday kinaramat na di pangaring na ito'y nagpakpakaasi dahil si uutang di nakita na yung kadwa na haan lamot nga pakawanan pinaibalan na hindi ko na kahit nga sa uwi na pinakawan na ka ti Diyos pagmumati
mamakawan. Kitaan tayo anya ngamin ti mahala ti tao nga mamakawan. Sakit. Sakit din ako. Niya ti mahala ti tao nga awan haan nga mamakawan, isuna ti agsaker, isuna ti agriga. Ano ti waya-waya, so jay kasla ti waya-waya, so jay panangdalos ti kaunggan. Tano napnapno ti sakit ti puso tayo, napnapno ti rigat ti puso tayo. So jay ano da dumakadal jay bagita ti agsaker, puno sa agbirbiro ti kamali ti kabsat. Nahantay nga among ay process, kay agkit-kita tayo ti pagkurangan ti sa bali, so jay tumuok, umirot di panagbiyan. Kakas ano di panangaramid, ti waya-waya, ano ko na ni Apo Isus, dumawat ka pamakawan, itagmumot ti pamakawan, tapno mawaya-wayaan ka. Tagay sungod dito, kay relasyon tayo, tilangan-langan tayo, iso di pa kay ipuunan, ti nawaya panagbiyan. No nawaya-wayaan tayo, anya ti kungkunan tayo, so di dyan, pagkariyan ti langit. Ano da dumak, datay mat lamang parparigat ti lubong. Ti lubong nagpintas, parparigatan tayo laan. Ti lubong nagmayang, magdaduma kay tal-tal magtaylaan. Sino bang ital-tal ba? Na tayo magdaduma, di pagbagi tayo, ibaba tayo. Nang tayo makabirok, pili pa nang ital magan di pagi sa balin. Talmud tayo naging gana nga dakus to ti lubong. Tunukan, di ba gamto nga mangkuulam amin nga kaaroba mo, no amo mapakawat tayo. Na mo may process di puso, kas lang to dakusin amin, nagraman nga, balin nga demonyo ti lubong. No, panagkit-kita ke mati, nung nasaya at di kaunggam, sumaya at agbalin nga anghel amin nga kasangong. So, di panagkit-kita ti kaarobang ke demonyo kada, ay kada problema ito, haan nga datawa. Jadi panagkit-kita ti lubong ke very negative. Awang kanyada, nudaduma ito'y. Iso daya ti mang barigat kanya, tinudaduma, iso daya. Tulungan di panagkit-kita mong threat to aminan, dakus to aminan. Agbalin to amin nga demonyo amin nga masawa mo tapaya iso nga rutin nakamulat to yun pusokin panunutin. Ano di ba nagkita ang tilubong ka? Nasayaat niya po Diyos, nasayaat ni kabsat mo, mamakawang ka, nagsayaat. Amo pa'y masawa nga istorya ang tibiyat ti kay pagkamalian ti kabsat mo no nasayaat di nagyan ti puso mo no dakas ay ka nagadugan na ikismis ka. At nagaramid kami di pagkalap di kami magkiinraman na kay kano aming halakan na chismuan na kayo. So, nung naikarga kayo dyan, tapos ka. Kaluwadan nyo, kanagayat ka na bigsa di kayo pagkalap. Ni Hasen di para sanga. So, ito yung sangat kanya. Hindi dyan. Sa agbalin niya dakas, no, dakas. Nang kang mamakawan, dakas. Agbalin nga maditilobong. Nang nagipusan ka si Raratsa, si Kakarara, si Ayan, at balin mo na tilubong ka managaya. Sa pumay kuman, Tuloy na tungin, awaten hiyan, sabay kuman na may karin. Amay daton, tirabang iatag na. Day kuyan na may maisag uniken ka. Awan tiyayaw na, awan tilibnos na. Di amay kari, amay daton ti padaya. Awag daydayaw miken ka. Mararang tayo, magsatap na tayo, kenda ito'y adapon tayo, makaayayo, kumain ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ikawawan ng pagdadaran kadagita imam. Ket may tayo pakaidayawan ket pakaibulaan tinagan na. Ket kastamet at pagimbagan tayo ket kagadapuan tinasan mo ang iglesia na. O Diyos nga ako mi, kidaton mi kan kada ito'y sagot mi, ipaay mo kadi, tababan di pagpatulad ni San Maximiliano Colbe, masursuro mi, ti mangi sakripisyo ti biyag mi amay paaikan ka, gapo ken Kristo nga ako mi.
Amen. Ti Apo at dako makada kayo. Kasta kumamit At ka. kayo dagit apos po sayo. Kadalanan sita kay Apo. Iyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May kaligit rumben. Kung noon ay may karigat rumben anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaako na santuan na Ama. Man nakabalin katag nanayon a Diyos. Talisan Maximiliano Colby anagasat a martir mo. Babae di pa nangibugbog na itidara na impakita na ti pamati na ken kaket tinulad na ni Kristo. Kasta pa yung impamakmak na dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo. Tapag balinem analagda dagiti narasi ken nabilag dagiti nalapik. Tapno agpanitnet da nga agpaay ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ti langit ket ditoy daga dawit daydayawon mi tadayag mo ket konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, ang Diyos dagiti amin na parswa. Ilangit ken daganap nuday ti pagdaydayawan, usana iti kamatuan. Madaydayaw kumay tinagan ti Apo, usana iti kamatuan. Pudnoon ay Apo abiit ka akinasanto ket sikat ti bubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagi ken dara ni Apo mi ang Hesus Kristo. Isu idisak bayayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngalay iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy iti bagi isa may yawat to amay paay kada kayo. Kasta matatalpasan day di pa nang rabiida ng alay ti kalis, nagyaman manimken ka, sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro, ken agnanayon na tulag. Iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kay nagkakalabungan, inapag-insalakan, sikaan ay ubos at isang halubungan. Itingarot pa nang ilagit mi ti papatay ken panabungar ni Kristo idaton mi ken kaampo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataympaay mo ama ikari kami nga daritoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten ni Apo tada kami makirano iti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa nalubungan ket parayrayon ti ayat na Diyosan. Laglagi pamet nila iyo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang kay Apo dagiti kakabsat mi pimusay na si inanama ti panabungar danto iti silong takaasim. Awaten kad iday ti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidem kumamay karikam amin iti agnanayon na biag. Ket magiranod kam to kaneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios. Dinagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles. Ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo iropnoy megan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria itagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tayo mararaw iti Ama, ket walgon may ti kararag na insuro ni Apo Hesus kada tayo. Aming adat sa dilangit, magaydayaw kumahinaragan mo. Dunteng kumati pagariam, matutupal kumatinakim mo, ito'y dagaakas sa dilangit. Iten katakamdal gawin ko, itikananin pagkinayon maldaw. Pakawalan ka itiwasol mi, akas may pamakawan mi. Kadagiti na nawasol kada kami. Inaman may palabayaran naman lukot isu-isu sa saratan na kanyang tindagas.
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, it gan kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon pumalaeng, iti basol, mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan di pananguturay mi, iti kinagasa tanam namahin mi, kaniti ay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Pagkukuam nito ray at nakakabalay niya tayo, gano'n ang naging pagkakasday. O Apo may Yesu Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibabig kada kayo, kapya agapo kanya, kinunang kada kayo. Saan kadagiti basbasol, mitimingmingam, nuligat ti pamati ti iglesia. Ketas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapiyaken panagkaykay sa si kanagbiyaken agari iti agnanayon nga awan ti ingkana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon pumangagda ka na kayo. Kasas bibit kay Ipaay kayo ti kapya iti tunggal maysa kada Tis kayo. bibit. Kordero de Dios, ay nagtatala ipaspaso ti lubo, siya na kami. Kordero de Dios, ay nagtatala ipaspaso ti lubo, siya na kami. Kordero de Dios, ay nagtatala ipaspaso ti lubo, itikdem ka na kami ti kapilya. Ito'y ni Apo Jesus, ti Kordero di Diyos sa mga ikat ka na iti basbasol ti lubo. Nag-aasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako diyang may karing may kakanya, may salayan sa kumang may pagkatuloy kararwa. Amen. Tibagin ni Kristo. Amen. Tibagin ni Kristo. Amen. Tibagin ni Kristo. Tibagin ni Kristo. Tibagin ni Kristo. Tibagin ni Kristo. Jesus na ako ni pinabaro na kami babaan ti bagikandaram, ipaay mo kadi, tatinasanto na padaya ti Eucharistia, ng pag-iayat ti poso ni San Maximiliano Kolbe, itinadyosan na panagaya, pasgidan naman, dagiti puso mi, itinasuli a panagaya ti padami a tao, si kaagbiyakin agari, idiagnanayon na awan ti ingkana. Amen. Kuno madat ito na bigat ako, awan ti misa tayo ti bigat, mga bistima pan makinis sa Diyos Santa Maria, no, aganto isa na therapy dito ito alas 7 centralized ako na fiesta, di pan nakaiuli ni ako Santa Maria. Solemnidad. Ti Apo at ako makalakyo. Kasama namin Kristo na kayo di man nakabali ng Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Masa ti na Santo na misa, intayon ti ayat kan kapya ti Apo. Agyaman tayo, Diyos. Usa